Amser am sgwrs a chan nesa, ac fydd rhai ohonoch chi'n gyfarwydd iawn a gwynab ein gwesta ni. Yn ywedig sa chi'n gwylio cyfres gyntaf Wow Factor, lle oedd Beth Williams yn drydydd. Mae wedi bod yn hynod o brysur ers hynny, mis beth arall yn gwneud gwaith ysgol, ty gais a falle. A dim wedi cael yr amser i bicio fewn i weld ni ar wedi tri, a mae wedi llwyddo i wneud yn ei prawn. Beth, croeso ta ni. Diolch. Cyfnod prysur, fel dwi'n deud, ac gymys cynnu, di ma'n recordio albwm newydd hefyd? Ie, yeah, di wedi. Wnaethon ni dechrau recordio fo fo blwyddyn yn ôl, yn yr haf, so ni jyst i gorffen y nawr, a ni moyn wneud fel finishing touches arno fe. Ond, ie, yeah, so, oedd hynna'n nes i rydyn ni'n Sut oedd y cyfle i recordio'r albwm? Wel, oedden ni'n wneud, pwy rydyn ni fel 11, oedden ni mewn fel grŵp drama pryd oedden ni'n performio yn y llwyfan. Ac trwy hynny oedden nhw di dweud am cystadleuaeth yma. A nes i fynd ar y llwyfan a wneud y cystadleuaeth. O, ennill. a nes i mwynhau eisiau go. Ac oedden ni'n fel, oedden ni'n cael buzz jyst yn bod ar y llwyfan a performio. Felly nes i dechrau wneud gigs. A wedyn trwy wneud hynna oedd dyn yn y cynulleidfa. Ac oedd wedi dod lan ato fi a gofyn rhyw cwestiynau a diwrnod nesaf, nath y ffonio fi a dweud o, wyt ti'n gallu dod mewn i'r stwdio er mwyn rhoi llais ti ar trac yma, er mwyn i ni clywed llais ti a, ie. Yn y lle iawn, yr adeg iawn, ynddo fe? Mae'n mor bwysig. Ie, rwy'n gwybod, dyna beth sy'n bwysig, ie. Sicr. Ble wyt ti'n neud y recordio yma ar hyn o bryd? Yn y Pop Factory. Yn y Pop Factory. Rob Reed, ie. Felly, a wyt ti'n sgwennu dwy o'r ganeuon, wy'n credu, wyt ti? A wedyn ni faint sy ar yr albwm i gyd? 12. Oeddwn ni'n gwybod pryd mae hwn yn mynd i weld golau ddydd? Na, achos ni dal yn yn aros am mwy o arian er mwyn, achos mae'n gwaith caled. Mae'n waith caled, ond ni'n edrych mlaen i'w gweld i beth bynnag. Ond fe ddechreuais ti'n ifanc iawn o ti, ti'n modd, yn neud sioe pan o ti'n 8 oed, bron, yeah, ti, gyda chwmni lleol. Beth oedd hwnna? Wel, oedd ni ddechrau wneud sioe dawns pryd oedd ni fel 3. Ac, ie. A wedyn, pryd oedd ni'n fel 8, nes i mynd o ar grŵp drama yma o'r enw Billboards ac oeddwn i'n gwneud loads o sioes a pethau. A wedyn, nes i dod mewn i canu. Felly, oedd e yn y gwad, mae'n amlwg yn dywadu beth bynnag. Yeah, oedd e yn gwad y teulu, ti'n bod y perfformio'r canu yma? Na. Well, actually, na. Ar ochr dad fi, oedd na'n gif dad neu rhywbeth yn cantor enwog yn Australia, dwi'n meddwl. Oh. Yeah. Diddorol. A mae wedi dod mas nawr ti? Mae wedi dod mas fel 2 flwyddyn yn ôl. A da chi, ti hefyd wedi bod yn ymarfer efo band i weld os gen ti lais jazz? A'i llais fel as gen ti? Ie, dwi'n meddwl, wel dwi'n gallu canu jazz a dwi'n caru gwrando ar pethau jazz. Ond dwi'n meddwl mae llais mwy blues i gyda fi. Ond mae'n neis jyst i cael y cyfle a'r profiad a just fel datblygu fy llais, really, dyna beth pam dwi'n neud e. Yr amrywiaeth o bethau, achos mae John yn gweud ar y dechrau bod ti'n brysur iawn ar hyn o bryd, achos ti'n mynd i fod yn ymddangos yn Llanelwedd, yn bylth cyn hir hefyd, gyda rhywbeth Cymreig, ie, cwmni Cymreig? Ie, wythnos nesaf, ar gyfer Royal Welsh Show, dwi'n meddwl, efo'r BBC. So, pob lwc i ti fyna. Diolch. Felly, pwy yw da arwyr di? Pwy fydd di'n gwrando arnyn nhw? Pa albwm wyt ti'n brynu mewn ffordd? Oh gosh, dwi'n prynu pethau fel Bobby Darin. Os ydy arwr neu arwres? Al Jolson. O ie? Ie, dwi'n hoffi pethau hyn, ie. Performwyr ti'n fel, ynddo fe? Wel, ie. Dwi'n hoffi Amy Winehouse ar y moment, ddo. Sa'n bydd eilio ar bethau hyn? Dwi'n credu. Na, gos. Do'n i'n edrych i'n unlla. Do'n i'n ystym yn un. Wel, dyma ti gyfle, gan i gyfle glywed dy lais ti. Diolch am bicio mewn. Dwi'n gwybod ti'n brysur dros ben. Ti draw i'r clwyfan dro fancw, gan i'n gwneud y cyflwyniad. Na ni te, cofiwch yr enw, Beth bynnag, Beth Williams. A tra bod Beth yn gwneud i hun yn gyfforddus dro fanall, rwy'n i weithio chi bod Beth yn mynd i gannu un o'r caneuon mae hi wedi sgwennu i hunan, sef Cymryd y Cyfle. Wel, fi'n siŵr neu fi Cymryd y Cyfle hefyd. Dyma hi felly, Beth Williams. Sain gwybod pam cymryd fy amser i cymryd y cyfle mynd giam o'r giam dwi am fod gyda fi cymryd y cyfle a sain gwybod pam ydw i'n mynd o ngô cymryd y cyfle pam blaid i'n man dwi am fod gyda fi yeah.
syrthio I dyfreichiadu. Wy am aros yn ofan a byd fy nghatre I. Yeah, yeah. Cymryd y cyfle a dyma ham. Cymryd y cyfle mynd gam o'r gam a dyma pan. Yeah, yeah, yeah. Digon o gariad nawr, digon o le am y pethau ma'n dwi am fod gyda chi. Wy eisio syrthio I dyfreichiadu. Dwi am aros yn ofan a byd fy nghatre. Fan a byd fy nghatre I. Yeah, yeah, yeah. Cymryd y cyfle a dyma ham. Cymryd y cyfle mynd gam o'r gam. Yeah, yeah, oh, oh, oh. Diolch yn fawr iawn. Cofiwch yr enw felly Beth Williams. Na te, bob hyn a hyn, mae yna